Видза оланныд! Веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Надежда Бушенева. Казьтышта, миян уджтас мунӧ и радио, и телевизор пыр, а нӧшта миянӧс позьӧ видзӧдны ВКонтакте «Юрган» лист бокысь. И сэні жӧ позьӧ сетны юалӧмъяс талунъя гӧсьтъяслы. Юалӧмъяс нӧшта позьӧ гижны WhatsApp-ын, номерыс тшӧтш телеэкран вылын. Талун миян студияын «Кванториумын» зільысьяс Алексей Чисталёв да Николай Холопов. Чолӧм. Чолӧм. Висьталӧй, пожалуйста, Алексей, вот ті уджаланныд «Кванториумын», ми водзын сёрнитім нин нёль во, да? Мыйӧ ті велаланныд челядьӧс? Дженьыдика. Дженьыдика. Менам направление шусьӧ прототипирование. Сэтӧні ми велӧдчам уджавны специальнӧй программаӧн, коді, ну, отсалӧ чертитны, вӧчны 3D-модельяс, и сы бӧрын уже велӧдчам уджавны лазернӧй станок вылын, 3D-принтер вылын. Мӧд во джынсӧ ми неуна велӧдам электроника, программирование, и неуна паяйтны велӧдчыштам. Медся сьӧкыдыс, мый челядьыслы медся сьӧкыд? Вот гижны программа, велӧдчыны программасӧ, тайӧс, велӧдны программасӧ да, шуам, чертитны модельяс, либӧ бӧрас нин? Мен кажитчӧ, челядьыслы медся сьӧкыдсӧ понимайтны, мый колӧ налы вӧчны, то есть первой медым юрас вӧчны кутшӧмкӧ мӧвп, и сійӧс вӧчны уже кинас мыйкӧ, медым артмас. Мед гӧгӧрвоисны, кутшӧм этапъяс колӧ прӧйдитны, медым налӧн ставыс артмис. Да. Ага. Ӧні тіян тшӧтш зэв интереснӧй тіян, шуам, туйвизь, да? Мый вӧчӧны челядьыс тіянкӧд? Так, менам направление шусьӧ Energy Quantum. Челядь сэні велӧдчӧны электроника первой кадсӧ, медым бӧрыннас сэсся альтернативнӧй энергетикаӧн занимайтчыны. То есть найӧ солнечнӧй панельяс, ветрогенераторъяс, беспроводнӧй передача энергии, вот сійӧ ми велӧдам челядьсӧ. То есть тайӧ первой видзӧдӧны, мый тайӧ, кыдзи тайӧ ставыс уджалӧ, да? Кыдзи тайӧ панельясыс вӧчӧмаӧсь, мыйысь вӧчӧмаӧсь, да? Да. Мый пытшкӧсас. А сэсся? А сэсся позьӧ чукӧртны кутшӧмкӧ, допустим, солнечнӧй станция ичӧтик пробуйтлыны, ветрогенератор асьнысӧ чукӧртны. И сійӧ солнечнӧй станциясӧ позьӧ ылла вылӧ петкӧдны, и сійӧ кутас энергия сетны. Позьӧ даже и не петкӧдны, позьӧ обычнӧй би. А, биысь позьӧ чукӧртны? Да, сідз жӧ уджалӧ. А, то есть сійӧ и шондіысь чукӧртӧ энергиясӧ, и сэсся сэтшӧм батарея сэтчӧ чукӧртӧ энергиясӧ. Да, да, да. То есть сійӧ ставнас станцияс позьӧ зарядитны батарея, шуам. Да. Уна позьӧ зарядитны, дыр? Ну, дыр кодь ковмас. А, дыр кодь. Вӧчӧны челядь быдсямасӧ. Ага. Кодлӧнкӧ бурджыка артмӧ, кодлӧнкӧ оз бура. А вот тайӧ вот станциясӧ найӧ чукӧртасны дыр, тайӧ чӧлӧй проект артмӧ? Ну, сэні ёна дырсӧ оз кол, просто колӧ тӧдмавны, мый сэтчӧ колӧ, мый сэтчӧ колӧ, кыдзи йитны став схемасӧ, и сэсся найӧ чукӧртасны. Позьӧ пара занятиеӧн чукӧртны. То есть тійӧ тоже первой тӧдмӧданныд процесснас, мый кутасны найӧ вӧчны, да? Да. А сэсся нин лӧсьӧдӧны асьныс. То есть артмӧ, зонъяс, тійӧ артмӧ, мый он дзик вӧчӧй асьныд ставсӧ, а челядьыс асьныс ставсӧ вӧчӧны. Да, то есть челядьыс асьныс долженӧсь юраныс кутшӧмкӧ, вот ме шуа, мӧвп налӧн должен лоны, и ми налы просто отсалам сійӧ мӧвпсӧ, ну, кыдз бы воплотитны, да, медым пӧртны олӧмӧ, да? Пӧртны олӧмӧ, медым кутшӧмкӧ налӧн артмас проект, мыйкӧ вӧчасны кинас, кутшӧмкӧ механизм, устройство и сідз водзӧ. А нуӧдчӧны оз конкурсъяс тіян «Кванториумын» и вообще петаланныд он ті кытчӧкӧ Россия пасьта? Первой тіянсянь заводитам. Миян конкурсъяс проводитчӧны, да, медся популярнӧй сійӧ WorldSkills, кытӧн ми быд во участвуйтам, как раз нэм инженернӧй дизайн кад, вот сэтӧн ми участвуйтам, и ещӧ эм Junior Profi, сэтӧн прототипирование. Тоже миянкӧд, кыдз бы ӧтвылысь, да, то есть ми сійӧ, ну, вӧчам асланым база вылын, то есть тоже кутшӧмкӧ устройство, колӧ спроектируйтны, 3D принтер вылын уджавны и сідз водзӧ. Тайӧ кутшӧмкӧ командаяс ордйысьӧны или каждый, или быд морт ачыс мыйкӧ вӧчӧ? Ну, WorldSkills вылас сійӧ ӧтик морт, то есть быдӧн вӧчӧ ассьыс. Junior Profi сэтӧн команда кык мортысь. А кытчӧкӧ петаланныд? Ну, Россия пасьтала ли? Россия пасьтала уже петӧны сійӧ командаяс, кодъяс выиграйтасны вот татӧні миян. Сійӧ уже мунӧны Россия вылӧ, и если сэтӧн кӧ выиграйтасны, уже мир вылӧ мунӧны. А ті шуинныд, мый ті тшӧтш ветлінныд нин, эн ӧтчыд кытчӧкӧ, да? Да, тайӧ велӧдчан воас ми кыкись ветлім челядькӧд. Арнас ветлім Самараӧ, сэні ми коймӧд места босьтім, вӧлі IT-хакатон, колӧ вӧлі вӧчны умнӧй шонтан и кӧдзӧдан устройство. Вот, челядь ветлісны, коймӧд места ми сэні босьтім. И арнас, ой, тулыснас сэні ми ветлім Нижний Новгородӧ, сэні вӧлі миян по энергетика кузя конкурс. Колӧ вӧлі запрограммируйтны устройство, медым солнечнӧй энергетика и ветроэнергетика кар питайтіс электричествонас. Целый кар. Да. Ну, макет вӧлі. А, макет вӧлі. Ага, гӧгӧрвоана. И тайӧ ставсӧ челядьыс тайӧ конкурс вылас дасьныс вӧчӧны. Оз тіян отсӧгӧн? Оз, ми просто налы сетам кутшӧмкӧ информация, мый налы отсалас сійӧ вӧчнысӧ, да. То есть петкӧдлам налы правильнӧй туйсӧ, мый колӧ налы вӧчны, а ставсӧ найӧ вӧчӧны асьныс. Ми просто налы отсалам кывйӧн, сідзи шуам. То есть водзас ті век жӧ сёрнитанныд, да, мый сійӧ кутас вӧчны, да, мед сійӧ эз босьт и ачыс сэтӧн мыйкӧ гудрась, да, а сійӧ ті первой сёрнитанныд, мый кутас вӧчны, сэсся сійӧ нин сійӧс вӧчас проектсӧ. Да. Мед гӧгӧрвоис, мый, кутшӧм этапъяс сылӧн лоӧны, да, да, мый сылӧн артмас. Ну, зэв часто овлӧ, мый найӧ заводитасны вӧчны, оз артмы, бара заводитасны вӧчны, бара оз артмы, то есть коймӧд-нёльӧд вывсьыс только мыйкӧ налӧн артмӧ. И сійӧ кадсӧ сёйӧ тшӧтш. Да. А вот татӧн миян юалӧмъяс локтӧны. Ирина Дульцева гижӧ: «Том зонъяс, ті нӧ кытысь, кутшӧм сиктысь петінныд?» Позьӧ дженьыдика. Но ме Усть-Куломскӧй районысь, Бадьёль сиктысь. Ті? Ме Еремеево сиктысь, Троицко-Печорский район. Ылыджыкысь. Да. Александр Чувьюров гижӧ: «Челядь век на паяйтны колӧ кужны, челядьлы, наверно». Вот ті велӧданныд буретш паяйтны, да? Да, и паяйтнысӧ колӧ, да, велӧдны. А оз ӧд, кымын арӧссянь вот тіян кружок вылӧ ветлӧны? Менам 12 арӧссянь наборыс мунӧ. Сы вӧсна мый? Сы вӧсна мый паяйтнысӧ позьӧ 12 арӧссянь. И вот медым ичӧтджык челядьыс эз сотасьӧй. А, мед асьныс эз Эз доймӧй, да, вот. Техника безопасности, по технике безопасности миян, да. То есть ті мыйкӧ, кутшӧмкӧ удж вӧчны век тӧдмӧданныд, мый позьӧ, мый оз, да, мед челядь тӧдісны, да, кыдзи тайӧс вӧчны, сы вӧсна мый. Техника безопасности в первую очередь колӧ налы проводитны, особенно сэк, кор челядьыд кӧ уджалан. Вот татӧн ещӧ гижӧны. Светлана Макарова: «Кӧні велӧдчинныд та вылӧ?» Вот как раз позьӧ заводитны. Университет помалінныд, да? Да, ми эштӧдім университет СГУ, направление радиофизика. То есть первойсӧ ми велӧдчим нёль восӧ бакалавр, ну, бакалавр получитім. Сэсся кор заводитім уджавны, уже кык воӧн магистратура велӧдчим. Ті тшӧтш? Да, ми ӧтлаын велӧдчим. А сэсся нӧшта на сёрнитім вот эфир водзын кутшӧмкӧ курсъяс, гашкӧ, висьтыштан, мый сяма курсъяс? Так, первой курсъяссӧ, кодӧс ми прӧйдитім, тайӧ вӧлі педагогическӧй курсъяс, именно доп. Образованиеын мед уджалны. Сэсся миянӧс уже удж вывсянь мӧдлӧдісны образовательнӧй сессия вылӧ, сэні миянӧс велӧдісны, кыдз шуӧны, софт-компетенции. Тайӧ кыдзи проектъяскӧд уджалны челядьыскӧд, мый сэтшӧмыс проект, кыдзи циклсӧ проектыслысь вӧчны, да. Вот сэтшӧм сійӧ миян велӧдісны. А программасӧ гижанныд асьныд, да? И вот кузя программаясыс вообще челядьлы? Тіян? Ну, менам программаыс 144 час, сійӧ артмӧ 3 час вежоннас ӧтчыд волӧны. Эмӧсь ещӧ программаясыс 180 час, сійӧ дженьыджык, и ыджыд программаяс сійӧ 256 час. То есть сійӧ уже волӧны куимысь вежоннас занимайтчӧны. А мый сяма арлыда челядькӧд ті уджаланныд? Вот тіян. Ну, менам арлыдыс сійӧ 14–17 арӧс, сійӧ гырысьджык челядь. А тіян? Менам эм программаяс, кытӧн и томджыкъяс, 10 арӧсаяс, эм и 12-сянь. Вот. Ну, 12-сянь 17 арӧсӧдз. Вот менам таво выпускник ӧтик эм. Ага. Выпускник сійӧ школа помалӧ или тіян, Школасӧ помалӧ и ме дорын, соответственно, тшӧтш помалӧ. Ага. А вот висьталӧй, пожалуйста, мый, кутшӧм могӧн локтӧны тіян дорӧ? Налы сӧмын кӧсйысьӧ тӧдмавны, мый кванториумын вӧчӧны, или нӧшта мыйлакӧ, вот, гашкӧ, висьтыштанныд? Алексей. Ну, унджыкыслы, наверно, первой сійӧ интересно, первой ставсӧ видзӧдлыны, проверитны, то есть миян кванториумас ой уна оборудование, коді выль, ог тӧд, карас кодлӧнкӧ сэтшӧмыс эм абу, да, ставныслы окота сійӧн уджавны, видзӧдлыны, мукӧдыс сэсся заводитӧны ассьыныс вот мӧвпъяссӧ, кутшӧмкӧ коланторъяс вӧчны, мукӧдыслы сэсся зэв ёна кажитчӧ и волӧны даже, ну, вне занятия. Мукӧддырйиыс вермасны волыны, да, мукӧд группаясыскӧд, кодъяслы сійӧ зэв ёна кажитчӧ, кодъяслы асьныс колӧ. А вот, гашкӧ, ті, Николай, висьталан, самый популярный вообще «Кванториумын» группаыс тіян популярнӧйӧсь или абу вот? Йӧзыс, челядьыс локтӧны быдлаӧ, но медся водзынсӧ, кор воссьӧ наборыс, квантум миян. Это, став группаыс тупкысьӧ. Мыйла робоыс на слуху, шуам сідз, да, и челядьыс сэтчӧ мунӧны. Тӧдӧны и сэтчӧ и гижсьӧны. Да. Но унаӧн оз тӧдны, мый тіян зэв уна направление. Вермас сідз и лоны. Да. А гашкӧ, висьтыштан, мыйся направлениеяс? Но миян сизим направление, сійӧ авто квантум, то есть став направление шусьӧны квантумъясӧн. И то есть миян эм авто квантум, сэні ставыс, мый связаннӧй автомобильяскӧд, да, машинаяскӧд. Мӧдӧдыс сэсся медиа квантум, сэні видеопроизводство, журналистика. Коймӧдыс мунӧ сейчас хай-тек, тот как раз высокотехнологичный цех. Сэсся. Сійӧ тіян? Да, сійӧ менам. Сэсся робототехника, промробо сідзи шусьӧ. Сэсся ичӧтъяслы сэні начальное техническое моделирование, НТМ, и юни квантум, сійӧ совсем ичӧтъяслы. Сэсся эм био, сійӧ естественно-научнӧй, энерджи квантум как раз Николайлӧн, и аэро квантум, сійӧ самолётъяс и квадрокоптеръяс. Николай, а вот овлӧ сэтшӧмыс, мый вот челядь локтісны, шуам, гижсисны, сэсся пышйисны кытчӧкӧ мыдлаӧ. И мыйла тайӧ овлӧ обычно? Или бать-мам гижӧдісны, шуисны: о, вот тэ татчӧ мунан, и татӧн и кутан занимайтчыны. Овлӧ и сэтшӧмыс, да, вермасны, мам-батьыс вермасны гижӧдны, ме тэнӧ кӧсъя сэтчӧ вот. Локтас, а кагаыслы вермас лоны тайӧ, мый оз кажитчы, сійӧ вермас мыдлаӧ, допустим, вуджны кытчӧкӧ. А мукӧдыс, но унджыкыс кольччӧны. Локтӧны прям. Кажитчӧ вот. Да, мукӧддырйиыс. Эм миян программаяс вводнӧйяс, сэтшӧмъяс, кытӧні челядьыс бӧрйӧны, кытчӧ сэсся мунны. И вот целенаправленно мукӧддырйиыс педагог дорас локтӧны. Вот меным кажитчис сійӧ педагогыс, сы дорӧ ме муна велӧдчыны. Сідзкӧ, тіянлы быть колӧ тайӧ татшӧм курсъяс вылас найӧс, сідз шуам, сэтшӧма тӧдмӧдны, мед налы кажитчис. Да. А вот ещӧ нӧшта на гижӧны. Позьӧ оз сиктса керка пӧ вӧчны дзик автономнӧй биысь? Позьӧ, только колӧ, мый, солнечнӧй панель, сэні колӧ сэсся инверторъяс, всякӧйяс, аккумулятор, вот, и сійӧс чукӧртан схемасӧ. Схемасӧ позьӧ аддзыны быдлаысь, интернетас. Да, быдлаын эм, сійӧ позьӧ даже аслыд чукӧртны, оз кол некутшӧм знание ыджыдыс. Да? Ті челядьсӧ неуна мӧдторйӧ велӧданныд? Или тайӧ тоже? Тайӧ тшӧтш велӧдам, да. Найӧ видзӧдӧны, асьныс информациясӧ корсьӧны. А, то есть ті велӧданныд и корсьны информация, да, и вӧчны. Мед аслас вӧлі кӧсйӧм мыйкӧ кытчӧкӧ пырӧдчыны, да, не сӧмын вӧчны нин дасьсӧ, мый ті налы вӧзъянныд, да, а ещӧ мӧвпыштны, кытысь позьӧ аддзыны, да, кыдзи, да, позьӧ бурмӧдны, гашкӧ, да? Вот Ирина Дульцева на нӧшта гижӧ: бур, мый комиӧн позьӧ сёрнитны и татшӧм узкӧй темаяс йылысь. Светлана Макарова нӧшта гижӧ: кыдзи ті шойччанныд татшӧм тӧлка да вемлы сьӧкыд уджысь? Или абу сьӧкыд уджыс тіян? Гашкӧ, та йылысь неуна. Мукӧддырйиыс неуна сьӧкыд овлӧ. То есть челядьяскӧд всё равно уджавнысӧ первой каднас сьӧкыдджык вӧлі. Сы вӧсна мый ті абу педагог. Да, то есть миянӧс кыдз бы эз велӧдны сэтшӧм торъяс, и ми уже уджалігас мыйяскӧ асьным босьтім уджсьыс. Кыдзи колӧ занятиеяссӧ нуны, кыдзи готовитчыны и сідзи. И тіянлы? Ну, ми ёнасӧ, ог ёнасӧ эті и мудзлы. Ну, уна кор занятиеыс сэки, да, дерт, сьӧкыдджык, а сідзсӧ удж вылас и шойччан, позьӧ шуны. Тіянлы кажитчӧ, сы вӧсна мый энергия тшӧтш челядь сетӧны кутшӧмкӧ, да? Да. Кор налӧн артмӧ. Кодыр налы ещӧ интереснӧ, дерт, сэсся тэ накӧд ӧти волна вылын. И вот, и ёнасӧ он и мудз. Зэв ыджыд аттьӧ. А вот татшӧм вочавидзӧмысь, а ми мунлам неыджыд реклама вылӧ, сэсся бӧр воам студияӧ. Ме казьтышта, тайӧ «Ми тані олам» уджтас. Ті верманныд гижны ассьыныд юалӧмъяс ВКонтакте «Юрган» лист бокын да ыстыны WhatsApp пыр. А ми водзӧ сёрнитам Алексей Чисталёв да Николай Холоповкӧд. И то миян нӧшта на воисны юалӧмъяс. Александр Пивкин юасьӧ: эм-ӧ челядьлӧн проектъяс зелёная энергетика серти? Тайӧ, наверно, тіянлы ёнджыка юалӧмыс. Да. Да. Да, Николайлы. Челядьлӧн мукӧд вӧліны проектъяс, допустим, кубӧн ухо вӧчлісны, кыдзи мыйкӧ звукысь вӧчны энергия. Да. И уна таысь энергияыс чукӧрмӧ? Ну, сэні ичӧтик КПД-ыс ичӧт, но позьӧ вот звукысь вӧчны энергиясӧ, да. А ыджыд, тайӧ звукыслӧн ыдждаысь или... Да, кымын гораджык, сымын бурджык. А, сымын унджык энергия лоӧ. Да. Ну, допустим, завод вылӧ позьӧ сійӧ пуктыны сэтшӧм штукасӧ, да? Абу штука, а проектсӧ. Кубӧн ухосӧ. И вот сійӧ пондас кутшӧмкӧ неыджыд хоть и, но энергия сетны. Чукӧртны позьӧ кутшӧмкӧ батарея, тайӧ, да, энергиясӧ, да, чукӧртны, да? Аккумулятор даже. Йитчыны и чукӧртны. Кытӧн ёна шума, производство кутшӧмкӧ, да? Шуам, кӧнкӧ мыйкӧ пилитӧны, либӧ мыйкӧ вундалӧны. Зэв интереснӧ. А кыдзи комиӧн шуны WorldSkills пӧ? Юасьӧ Александр Чувьюров. Эм вочамдзӧвыс абу? Ог, наверно, ми вермӧй тоже сійӧ комиӧнсӧ. Да. Сійӧ ещӧ бур роч кыв. Да, да. Английскӧй кыв, да? Шуӧны, мый Россияын ёна оз тырмыны айтишникъяс. Збыль. Тіян, вот, ме тӧда, Николай, тшӧтш айтикӧд неуна йитчӧма уджыд, да? Вот ті шуинныд, мый чукӧртанныд кутшӧмкӧ проект, да, сэсся сійӧс программируйтанныд, да? Да, то есть ми программированиенас занимайтчам, микроконтроллеръяс унджыксӧ. Сэтчӧ быдсяма датчикъяс подключитам и позьӧ вот гижны код и видзӧдлыны, кыдзи уджалӧ, допустим. Кутшӧмкӧ сійӧ жӧ позьӧ домашняя метеостанция вӧчны аслыныд. И сійӧ кутас колана кадӧ включитчыны и кутас ачыс. Позьӧ и сідзи вӧчны. Быдсяма ногыс позьӧ вӧчны. Позьӧ и вӧчны, видим, телефонсянь видзӧдны, кыдзи сійӧ, кутшӧм тайӧ температураыд. Ывлавылад ли, гортад ли. А асьныд энӧ кӧсйӧй лоны программистӧн? Эз вӧв татшӧм мӧвп? Или инженер сійӧ сэтшӧм унджыктор шымырта? Ну вот миян вӧлі руководитель шуӧ, мый ті должен бурджыка программируйтны, чем программистъясыс. Мыйла? А ог тӧд мыйла. Ну, то есть миянӧс сійӧ ставсӧ велӧдіс, ну, то есть ставыс вӧлі. То есть мый программирование касается, да, то есть сійӧ ставсӧ тшӧтш велӧдім. Сы вӧсна мый, наверно, колӧ гӧгӧрвоны, мед кыдзи тайӧ ставыс уджалӧ, мед программируйтны сійӧс. Да, то программистъяс, найӧ просто жӧ гижӧны программа и проверяйтӧны сійӧс сразу, мый кутшӧмкӧ приложение вӧчисны, кутшӧмкӧ видеороликъяс и сідз водзӧ. А ми должен ещӧ понимайтны, мый пыдіас, мыйысь сійӧ вӧчӧма и кыдзи сійӧ должен ещӧ уджавны программаыскӧд ӧттшӧтш. Программасӧ гижтӧдз колӧ гӧгӧрвоны, кыдзи сійӧ кутас уджавны. Да. И, а мӧд нога программасӧ оз артмы гижнысӧ. Артмы, тадзи. Но сійӧ уна лоӧ ошибка. То есть унаысь ковмас сійӧ гижныс. То есть ӧтчыд гижин, проверитін, эз артмы, бара ковмас. А сідзсӧ позьӧ первая попыткасяньыс веськавны. А кутшӧм медся языкъяс вылын, шуам, кутшӧм кывъяс вылын ёнджыка тійӧ велӧданныд челядьӧс программируйтны? Ну, тайӧ сэтшӧм, наверно, кокньыдик кутшӧмкӧ сетанныд удж, да, налы? Кутшӧм язык вылын? Ну, ичӧтджык челядьяслы сійӧ программируйтӧны Scratch вылын, а ми в основном гырысьджык челядьяскӧд программируйтам сійӧ C++ язык вылын. То есть там микроконтроллеръяс сійӧ в основном C++. Сійӧ сьӧкыдджык, чем Python, или оз позь шуны, вот, ӧтик, шуам, язык сьӧкыдджык, а мӧд кокньыдджык? Ну, сійӧ кыдз бы оз сравнивать, но мен кажитчӧ, C++ сійӧ, ну, сьӧкыдджык, чем Python. Но универсальнӧйджык. Ну, универсальнӧйджык, да, сійӧ быдлаынджык используйтчӧ, но ӧні кыдз бы Python-ыс тоже быдлаын используйтчӧ. Кутіс тшӧтш пырны олӧмӧ. А сійӧ ёна нин пырис Python-ыс. Нӧшта юасьӧны. Мый Россия, так, айтишникъяс юалім. Ирина Дульцева юасьӧ. Абу желание мунны Сколковоӧ, сэні применяйтны тӧдӧмлунъяс? Татшӧм юалӧм. Тіянлы первой. Но пока ме некытчӧ мунны ог кӧсйы, татӧні зэв на бур. То есть асланым республикаын. Сетны тӧдӧмлунъяс челядьлы, мед найӧ и миян республикаын тшӧтш вӧліны. Да, медым сӧвмис республикаыс водзӧ. И тіян, гашкӧ, вочавидзӧм? Видзӧдім ставыс бур тані. Но ті шуинныд да, мый тіянлы кажитчӧ уджавны челядькӧд и вот. Вот нӧшта кӧсйи, вот ті шуинныд гожӧмын, вот кыдзи тіян дорӧ позьӧ гижсьыны, гашкӧ, медводз? Медым миян дорӧ гижӧдчыны, позьӧ пырны, миян эм сайт Кванториум 11, сы пыр позьӧ гижӧдчыны, и сайт ПФДО тоже. Ещӧ миян 8 июнясянь заводитчӧ приёмнӧй комиссия, позьӧ локны Ленина, 74, третий этаж, и сэтӧні чассянь 7 часӧдз лоӧны, ну, представительясыс, кодъяс отсаласны гижӧдчынысӧ. Николай, тіян овлӧны экскурсияяс, да? Медым кагаыс мый вылӧ тайӧ экскурсияяс и мый петкӧдлӧны? Ну, экскурсия вылас позьӧ тшӧтш гижсьыны сайт Кванториум 11 вылас. И сэтчӧ чукӧрмӧ группа, локтӧны, и став Квантум кузяыс миян мунӧ экскурсия, петкӧдлӧны, мыйӧн ми занимайтчам сэні, петкӧдлам став оборудованиесӧ, и сэсся челядьыслы, гашкӧ, кажитчас, и найӧ сэсся гижсясны миян дінӧ. И кокниджык лоас бӧрйыны, да? Да. А вот ещӧ, гашкӧ, Алексей, тіянлысь юала, эм тіян мобильнӧй Кванториум, да? Да, эм мобильнӧй. Гашкӧ, сы йылысь неуна, сійӧ кыті сійӧ ветлӧдлӧ, и кыдзи вот, гашкӧ, йӧзыслы сы вылӧ гижсьыны, гашкӧ, сійӧ сиктъясті медым, да? Да, мобильнӧй Кванториум, сійӧ отдельнӧй кыдз бы подразделение, налӧн эм ыджыд КамАЗ, сійӧ кузовас, кунгас, налӧн став оборудованиеыс, кыдз бы вӧчӧма мини-хай-тек цех. То есть тоже лазернӧй станок, верстакъяс сулалӧм, паяльник, 3D принтеръяс. И вот найӧ сійӧ КамАЗнас мунӧны, например, кутшӧмкӧ сиктӧ. Найӧ заранее договоритчӧны школаыскӧд, и сэтӧні кык вежон велӧдӧны челядьсӧ. Сэсся сы бӧрын? Сэсся сы бӧрын локтӧны татчӧ, татӧн неуна уджалыштӧны и бара мунӧны мӧд сиктӧ. То есть найӧ во чӧжнас сійӧ, ну, зэв уна сиктӧ удитӧны ветлыны. Кутшӧмкӧ сертификат тіян вот Кванториум помалӧм бӧрын сетӧны, да? Да. Челядьыслы. То есть, ну, челядьыс кор эштӧдӧ программасӧ, сылы сетӧны специальнӧй сертификат, кытӧні гижӧма, кутшӧм программа сійӧ велӧдіс, кымын час прӧйдитіс, ставыс печать, подпись. То есть, ну, официальнӧй документ получитӧны. Николай, гашкӧ, вот тэ шуинныд эфир водзын, мый тіян лоӧны гожся курсъяс, да? Кыдзи сэтчӧ гижӧдчыны и мый сяма гожся курсъяс тайӧ лоӧны? Так, таво миян куим курс, интенсив шусьӧны, лоӧны по техническое зрение кузя, ӧтик направление лоӧ биоин и лоӧ коймӧдыс хай-тек, да? Да, хай-тек. То есть, и сэтчӧ позьӧ гижсьыны сайт Кванториум 11 кузя. Пырны сайт вылас и гижӧдчыны, да? Да. А кутшӧм тӧлысьясӧ тайӧ лоӧ? Тайӧ лоӧ июньын, да? Июньын. Июнь тӧлысьын. Июнь тӧлысьын лоӧ. Буретш вот регыд нин заводитчас, да? Да. И кымын лоӧ? Кымын муннысӧ кудас? Да. Сійӧ вежон ӧтик, по-моему. Вежон, да? Тайӧ ӧтик лоӧ курс или некымын? Ӧтик. Ӧтик, да? Елена Хозяинова юасьӧ, ті асьныд вӧчанныд он гортаныд кутшӧмкӧ крутӧй открытиеяс, либӧ кӧсъянныд, мед вӧлі гортад кутшӧмкӧ открытиеяс? А, ті асьныд вӧдитчанныд он гортаныд кутшӧмкӧ крутӧй открытиеясӧн? А кодъяс челядьыс вӧчисны? Да, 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 да. Или асьныд, гашкӧ. Ну, гортӧдз пока сэтшӧм дорысь нинӧм на эз ов, ставыс на удж вылын. А, ставыс удж вылын. Тійӧ, кыдз шуасны, сапожник без сапог, да? Да, но челядьыс мукӧдыс, ну, вӧчӧны аслыныс. Например, вӧлі неыджыд проект, то есть вӧчисны дезинсектор, да, аслыныс, и нуисны гортас как раз. А тіян? Миян тшӧтш, ну, ми вот велӧда кор, допустим, кутшӧмкӧ схемаяс чукӧртны, челядь вӧчисны, вот, ӧні неважӧн металлоискатель вӧчис, нывка. Вот сійӧ гортас нуис сійӧс тшӧтш. А унджыкыс всё-таки нывъяс или зонъяс? Тіян сэтшӧм, шуам, зонкаяслы. И вот нывкаяс, ті шуинныд, мый тшӧтш пырӧдчӧны тіян уджас, да? Да, ёнджыкасӧ сійӧ зонъяс, конечно, нывъяс тоже ветлӧдлӧны, то есть. И эмӧсь мукӧд нывъяс, кодъяслӧн бурджыка артмӧ зонъяс дорсьыс сійӧ жӧ паяйтны, либӧ мыйкӧ проектируйтны. То есть, ну, разнӧй челядь вӧлі. Кӧсйӧмыс кӧ эм, да, быть и нывъяслӧн артмас, да? Но сэтшӧмыс гежӧдджык, да? Сійӧ гежӧдджык, да. Ёнджыкасӧ сійӧ детинаяс. А Светлана Макарова юасьӧ, может, тогда зонъяс Комиын восьтасны Коми Сколково? Ог тӧд сы кузя. Ага. Но тайӧ збыль тіян сэтшӧм сяма проектъяс, да, мый вот Сколковоын вӧчӧны? Ну, то есть, ну, сэтӧн или сэтӧн? Сэтӧн налӧн ыджыдджык бюджетыс, найӧ бурджыка кӧнкӧ долженӧсь вӧчны. И сэтӧн найӧ жӧ уджалӧны оз челядькӧд, а уджалӧны уже готовӧй инженеръяс, а миян, ну, кыдз бы челядьыс кӧ сьӧкыдджык на кутшӧмкӧ серьёзнӧй проектъяс вӧчны, но ми сы дорӧ матысмам регыд нин. Надейтчыны. А вот ті шуинныд, мый мукӧддырйиыс челядь локтӧны вот дзик сы вӧсна, медым сэсся водзӧ мунны велӧдчыны. Вот мый сяма тайӧ челядь, да, и кытчӧ водзӧ найӧ мунасны сэсся велӧдчыны. Гашкӧ, висьтыштан ті, да, сэсся ті. Вот как раз сійӧ жӧ соревнованиеяс кӧ участвуйтны WorldSkills, Junior Profi, сэтӧн кӧ занимайтны кутшӧмкӧ местаяс, сетӧны специальнӧй сертификат. И вот кытчӧкӧ кӧ найӧ кӧсйӧны поступитны, кутшӧмкӧ университетӧ, налы лоӧ содтӧд баллъяс. То есть унаӧн сійӧн пользуйтчӧны. Но мукӧдыс, ну, кыдз бы ассьыныс интерес тоже мыйкӧ керӧны. То есть налы интереснӧ, ме кута занимайтчыны, и плюс ещӧ получита кӧ ещӧ баллъяс, вообще круто. А татшӧмъясыс уна вӧліны вот тіян, шуам, Николай? Да, мукӧдыс мунісны велӧдчыны физик-ядерщикъяс вылӧ, мукӧдыс Москваын кытӧнкӧ велӧдчыны пырисны. Вот, и вот ставыс налы тайӧ отсаліс, и миян дінын велӧдчисны, и вот асланыслӧн тайӧ кӧсйӧмыс вӧлі, и вот найӧ ставыс налӧн артмис. Ну, то есть найӧ профессиясӧ бӧрйисны тіянӧ локтӧдз или тіянӧ локтӧм бӧрын нин гӧгӧрвоисны, мый тайӧ лоас налӧн профессияӧн? Не, унджыксӧ кӧнкӧ локтӧдзыс найӧ уже, налӧн опыта вӧлі. Мунісны тіян дорӧ, локтісны, медым нин тайӧн занимайтчыны, мед гӧгӧрвоны, кыдзи ставыс вӧчсьӧ да, мыйысь тэчсьӧ, медым мися водзӧ велӧдчӧмас тайӧ тшӧтш, гашкӧ, ковмис налы. Да, налы отсӧг вылӧ, позьӧ шуны, локтісны. Ми налы отсалім, велӧдім сэтшӧм-тӧ областьын. Найӧ подтянулись, шуам сідзи, да? И вот. Гӧгӧрвоӧдісны аслыс кутшӧмкӧ торъяс, да, сэсся кутісны нин тайӧ. А вообще, кымын направление позьӧ тіян бӧрйыны? Вот, шуам, кага локтіс, да, и сійӧ вот оз тӧд на, кутшӧмӧс бӧрйыны, да? Кымын направление позьӧ вот ӧти кагаыслы бӧрйыны? И тайӧ сьӧмӧн велӧдчӧны челядь или оз? Вот кутшӧм эм сэтшӧм вариантъяс? Ну, эм куим вариант. Первойыс эм бюджетнӧй местаяс, коді ставыс бесплатнӧй. Эм ещӧ кыдз бы софинансирование, то есть джынсӧ вештӧны мам-батьыс, джынсӧ вештӧ государство. И эм ещӧ платнӧй группаяс. Платнӧй вылас сійӧ обычно сійӧ ичӧтджык челядь занимайтчӧны. А кор софинансирование, тайӧ сертификатӧн, да? Да, сертификат ПФДО. То есть сійӧ отсӧгӧн. Кодлӧн эм сертификат, позьӧ босьтны сертификат, кутшӧмкӧ пай мынтыны, и кага тшӧтш кутас ветлыны, эз кӧ тырмы бюджетнӧй места. Ага. А мый, гашкӧ, вот тіян, вот этіӧн, тіян туйвизьясын, первой, гашкӧ, Николай висьталас, мый медся сьӧкыдыс челядьлы, мый медся сьӧкыда сетчӧ, но век жӧ сэсся кӧ сетчас, сэсся ставыс лоӧ бур. Менам направление медся сьӧкыдыс налы кӧнкӧ тайӧ схемотехниканас занимайтчыныс. Именно схемасӧ тэчны? Да, то есть ыджыд схема кӧ налы сетан, найӧ уже менам отсӧгтӧг уже сьӧкыдджык налы лоӧ чукӧртнысӧ, но вот ичӧтъяслы, а гырысьджыкыс найӧ уже вермӧны асьныс чукӧртны. А ичӧтъяслы век колӧ отсыштны кыдзкӧ. Но тайӧ медся сьӧкыдыс кӧнкӧ, мен кажется, медся, верма шуны, медся кокньыдыс тайӧ паяйтны налы медся кокньыд. Но кажитчӧ. Да. Сійӧ век жӧ мыйкӧ колӧ вӧчны, и сэсся гӧгӧрвоны, мый вот тайӧ артмис, бура кӧ паяйтін, сідзкӧ тэнад артмас ставыс и схемаыд кутас бура уджалны. Да. Ага, а тіян направлениеын, вот мый медся сьӧкыдыс, гашкӧ, и мый медъёна кажитчӧ? Ну вот медся сьӧкыдыс налы, наверно, кажитчӧ, мый сійӧ медым мыйкӧ чертитны, вӧчны, налы колӧ первой юрас сійӧс представитны, да, и вот юрсьыс нин сійӧ вӧчны, вот тайӧ этапыс, да, тайӧ туйыс вот медся сьӧкыд, медым сійӧ юрсьыс вӧчны, ну, чертитны, вӧчны кутшӧмкӧ материальнӧй тор. Зэв ыджыд аттьӧ, зонъяс, мый локтылінныд миян дорӧ. Чайта да, уна на челядь миян передача видзӧдӧм бӧрын, гашкӧ, кӧсъясны воны тіян дорӧ, медым видлыны, медым велӧдчыштны, тӧдмавны мыйкӧ выльтор, но и мед тіян, шуам, проектъяс, кодъяс дасьтанныд челядькӧд, мед вермисны Россияса конкурсъяс вылын. Аттьӧ. Аттьӧ. Вот, нӧшта на, гашкӧ, коркӧ воланныд и мыйӧнкӧ ошйысянныд асланыд, шуам, челядьлӧн проектъясӧн. И нӧшта на студияӧ корлам. Аттьӧ зэв ыджыд ещӧ нӧшта. Миян студияын вӧліны «Кванториум» лабораторияын челядькӧд уджалысьяс Алексей Чисталёв да Николай Холопов. Аски бара на видзӧдӧй веськыд эфир, лоӧ выль тема да выль гӧсьт, а ме янсӧдча да сиа сӧмын став бурсӧ.